ចំពោះការប្រព្រឹត្តទៅនៃសង្ខារលោកនឹងគឺជាទុក្ខហើយវិញ្ញាណណាស់សនិរោធេនេះឯថេតានឧបរោចតេនឹងឯងចឹងណាស់នាមរូបនោះរមែងរលត់ទៅក្នុងទីនោះព្រោះការរលត់ទៅនៃវិញ្ញាណគឺការរលត់អភិសង្ខារវិញ្ញាណនេះឯងណាវាអត់មានស្អីតាក់តែងបដិសន្ធិវិញ្ញាណនឹងទៀតវាដាច់ពូជទៀតវាដាច់ពូជណាដូច មកកបតកអញ្ចឹងទៅឬក៏ដូចដូងហ្នឹងវាទៅជាខ្ទីដូងខ្ទីវាមិនអាចដោះបានណាក្នុងសង្ខារលោកហ្នឹងវាអត់មានស្អីដែលឲ្យដោះណាអាកុំអាកពីងដូងអាកពីងគឺអវិជ្ជាតណ្ហាឧបាទានកម្មហ្នឹងវារលាយអស់ទៅវាខ្ចាត់បាត់អស់សាបសូន្យអស់ដោយសារវិជ្ជាកើតឡើងវិជ្ជាបញ្ញាហ្នឹងមកកំណត់ដឹកនាមរូបហ្នឹងរហូតដល់ទៅអស់អវិជ្ជាអស់ការតក់ស្លុត ដោយចឹងទៅវាអត់មានស្អីដែលឲ្យបន្តបដិសន្ធិណាទីក្រៃຕົកដែលត្រូវប្រព្រឹត្តទៅនោះវាអត់មានវាអត់មានអ្នកណាកើតទេណាណាបដិសន្ធិទេហើយដល់ទៅពេលអស់បដិសន្ធិនឹងទៅវាអត់មានអស់អ្នកណាទេវាអត់មានបាត់អ្នកណាទេគឺវាជាការអស់ទៅនៃទុកតែប៉ុណ្ណោះព្រោះការអស់ទៅនៃវិញ្ញាណគឺអភិសង្ខារវិញ្ញាណនឹងឯងចឹងវាអត់មានន័យមរូប ព្រោះនាមរូបនឹងវាអាស្រ័យនឹងបដិសន្ធិវិញ្ញាណអញ្ចឹងបដិសន្ធិវិញ្ញាណនឹងក៏វាអត់មានទៅទៀតអញ្ចឹងវិញ្ញាណណាសនិរោធេអ្នកការរលត់ទៅនៃវិញ្ញាណនឹងគឺទាំងអនុបាទិនកវិញ្ញាណទាំងឧបាទិនកវិញ្ញាណវិញ្ញាណណាសនិរោធេអ្នកនឹងណាទេណាអនុបាទិនកវិញ្ញាណនឹងគឺអភិសង្ខារវិញ្ញាណឧបាទិនកវិញ្ញាណគឺបដិសន្ធិវិញ្ញាណ ពេលរលត់អស់ទៅអញ្ចឹងនាមរូបធម្មតាវាអាស្រ័យវិញ្ញាណដល់ទៅវិញ្ញាណនឹងរលត់នាមរូបហ្នឹងក៏រលត់ទៅអស់ទៅលែងមានទៅគឺជាការអស់ទៅនៃទុក្ខណាគុណចាស់ញាតិញោមស្រីប្រុសទាំងអស់អប់រំចម្រើនបញ្ញាចម្រើនឡើងអញ្ចឹងទៅឃើញការអស់ទៅនៃទុក្ខហ្នឹងយ៉ាងហ្នឹងឯងអញ្ចឹងហើយអត់មានសង្ស័យពីរឿងដែលថាតើសេចក្តីសុខនឹងយ៉ាងម៉េចនោះទេណា ព្រោះសពត្រង់ដែលអស់ទុក្ខនឹងឯងជាសេចក្តីសុខដែលមិនមែនជារឿងដែលយើងធ្លាប់ស្គាល់សុខក្នុងលោកនេះទេណាសុខដែលជាឈ្មោះនៃព្រះនិព្វាននឹងសុខប្រការអស់ទៅនៃទុក្ខណាមិនមែនជាការសោយអារម្មណ៍ទេព្រោះការសោយអារម្មណ៍ជាទុក្ខទេក្នុងលោកនេះនោះណាតែយើងចិត្តតែសម្គាល់ថាវាជាសុខនៃទេតិនិងសកាយៈទិដ្ឋិទេតិនិងតណ្ហាដែលត្រេកអរទៅក្នុងការសោយអារម្មណ៍ហ្នឹង តែកាលណាវាអត់មានទិដ្ឋិអត់មានតណ្ហាទៅឃើញការសោយអារម្មណ៍នឹងវាជាការសោយវាអត់មានអ្នកសោយទេវាគ្រាន់តែជាវិសេសលក្ខណៈក្នុងការសោយអារម្មណ៍នឹងទោះជាសុខសោមនស្សក៏ដោយវាអត់មានអ្នកណាអ្នកសុខវាអត់មានអ្នកណាអ្នកសោយទេគឺតួសោយនឹងវាជាធម្មជាតិជាទុក្ខវាគ្រាន់តែវិសេសលក្ខណៈរបស់វានឹងជាសុខជាសោមនស្សប៉ុន្តែអ្នកណាដែលសុខនៃសោមនស្សអត់មានទេ អញ្ចឹងវាមានសុខអីទៀតព្រោះវាជាសង្ខារធម៌នៃកើតឡើងនឹងឯងទៀតកំណត់ដឹងបានសុខវេទនានឹងក៏ជាទុក្ខព្រោះវាជាសង្កតធម៌នឹងបញ្ញានឹងកំណត់បានទៀតណាកំណត់បានជាទុក្ខយ៉ាងនេះនៅទៅមានញាណត្រង់សំនិបត្តិមកដឹងថាព្រះនិព្វានដែលស្ងប់រងាប់ ដែលជាសុខហ្នឹងព្រោះការអស់ទៅនៃទុក្ខហ្នឹងឯងអត់មានសុខអីយ៉ាងដទៃទេប៉ុន្តែក៏ជាអនត្តាណាអនត្តាវាអត់មានមតិចិត្តអីនឹងសត្វបុគ្គលអីអ្នកសុខអីទេវាអត់មានទៀតទេណាពីព្រោះសត្វបុគ្គលអីហ្នឹងត្រូវលះបងបានទៅដោយទិដ្ឋិវិសុទ្ធិហ្នឹងទៅហើយដោយតច្ចាំងកេតហានៈនោះវាអត់មានទៀមទេអីឲ្យខ្លួនមកសោយសុខអីទេទៅដើម ตัวคลุนไอ้ไอ้นั่งไปอัดเมียนของสังขารทัวสดนี่ต่อให้ดาวจะเทนสดที่บานสมรัยแล้วนุ๊กยังเดี๋ยวเมียนคลุนไอ้ไอ้นาดำใบนั่งตาเอาไอ้จิตศพเอาจิตใจขนมในเปียนไอ้ไอ้นาโน่อัดเต้ในเปียนจิตกลางออกเต้ในตุกโดยฉะนั้นเดี๋ยวเมียนแต่ตุกในการแล้วให้นั่งกลางออกเต้ในตุกได้ประอองตรงตรัสสมัยขนมประสาทขนาดนี้คือประอองประกาศสัจจะทัวปีตุกให้นั่งกลางระลึกตุก นั่นนั่นไอ้บานเขียนฉบับในกระนอง
đây là sạch chạy năng chẳng. Năng chẳng và ông trung bàn ra sẵn đây phần năng máu cứ bật ca sạch chạy chẳng buồn năng ạ. Tục hợp mạc xạ mà hạp thì giáng nông và nhà hà để xạ xua tìm mũi đó. Và ông trung bị sạch chạy này á. Vì chia dễ này vật tao lâu cao về vị cha và mà tiên nắp và ca sạch tệ chẹp ba phi lê tận năng pru mi tục khởi mạc sắc mà hấp dẫn tục khởi mạc sắc mà hấp dẫn nó cứ tục là sạch chạ nè đời mau từ một thời gian sạch chạ thằng thiệt tha chưa bình tọt mau năng nè dìa đi sao ta nè tận năng năng chưa từ một thời gian sạch chạ dìa đi sao ta đi lâu cả sanh nè sự tệ tê sang đi về là năng sao ta năng sang và rằng pru mi bằng nhà về tế về thay giờ đấy nè cứ chia mẹ cái sạch chạ thì bảy nhà về tế để thay giờ đây nè bảy nhà mẹ nó cứ bật nơi cái sai cứ tâm hà nô đà mà vợ ông trong sầm đây trong a c sang ốc rồi chật tệ ní đại diện ngục bông tệ sập xà nó cứ chỉ nhiều rồi sạch chạ phần năng hơi nơi ở toàn tam sầm ra mẹ thôi thế đó đòn chấm năng thứ mấy nó sống tu xua vì phơi bạc bạc thì mà đòn tê chẳng nè sống tu xua vì phơi bạc bạc chẳng dân sự xê chẳng xê nè a chị ta nè tu xua chị chồng trời thả a chị ta tu xua chị chồng trời thả chẳng là anh toát xê nè kia thả muối buôn ba chẳng nè dễ chặt nó dễ kia bình tĩnh máu chặt sọ trò nắng vô sẽ nè chó dễ chặt kia bình tĩnh máu sang kha ta tham mì nè dễ chặt sang kha ta tham mì nè so ngô chừng kho sợ a to hay tham mê nè về chợ sang khá tạ tham mê kia bình tĩnh nó c nè so c e nè về chợ sang khá tạ tham mê c nè nâng từ bảy mặt đấy nè về chợ sang khá tạ tham mê c là 13 tiết dê chạc dê nó clear bình tĩnh máu chạc clear bình tĩnh tiệt tới xê khá so xê co chân kho xa à dê chạc xê khá nè dê chạc xê khá clear bình tĩnh tiết bọc thố bò sổ thò sổ clear bình tĩnh tới y thẹ y bình tú thổ nè về chạc sang khá tạp thèm mìa xế về chạc xê khá bộ thô y thẹ nè hay hay nắp rồi tới ban cho phần tập mở ba tỷ bầy tê sang to xế to xóm clear bình tích mê clear bình tích nị bạc cao nô xế bó co xào nè tê sang mê nị bạc cao clear bằng tay tiết nè ê đi dặn nè ê tình tù á chẳng nè rô sra ê vô sra on nè tê sang mê nị cơ cao ê đi dặn nè tê sang mê nị cơ cao ê đi dặn hay hết ba thì bốn bất hào bò sổ bò trường thò sổ bất hào clear bình tích bắt rù hẹt bò bò trường rùa sổ ú bắt rù hẹt bất hào bắt rù hẹt clear bình tích mê rì sạ mê rì sạ mê rì sạ nè bò bất tỏ ông trông ni rồi tục nè mê rì sạ nè tham thèm nè hay ấy bật thao bạc rù hết mê rì sạ hay ấy là chẳng tiền á
Ye chạ sang khá tạ thèm mìa xế. Ye chạ xê khá phổ thô y thẹt. Tê sang mê nị vật cao ẻ giáng Phật thao phạc rù hế mê rì sạc. Nàng trai chân bục quê chẳng lại nà miên thua thì cha rà ná khơi hai. Nàng bục quê chẳng lại nà miên thua thì cha rà ná khơi hai. Bục quê chẳng lại nà miên thua thì cha rà ná khơi hai. Đọc lý nâng bục quê chẳng lại nà nâng bục quê chẳng lại nà chia sẻ khắc. Nâng bục quê chẳng lại nà chia sẻ khắc. Bục quê chẳng lại nà miên thua bị chà rà nà khởi hái. Nâng bục quê chẳng lại nà chia sẻ khắc. So sẻ co chẳng khó nà, chia sẻ khắc. Nông bày đọt nó miên chật tì thôi ná. Chia sẻ khắc clear bình tĩnh tới miên bảo màn chân khăn ông tì ni. Miên bảo màn chân khăn ông tì ni. Miên bảo màn chân khăn ông tì ni. Đọc lý bó bếch bảo ẩn trông ni rực tốt. Bó bếch bảo ẩn trông ni rực tốt. Bó bếch bảo ẩn trông ni rực tốt. Khlê bình tích bà ông chia bà quân miên bà nhá chắc là bà ông chia bà quân miên bà nhá chắc là khlê bình tích khnhóm bà ông su hai khnhóm bà ông su hai khlê bình tích tiết sôm trung trắc prap sôm trung trắc prap sôm trung trắc prap nư ca pro prut sôm trung trắc prap nư ca pro prut nè sôm trung trắc prap nêu ca prop rớt mạch đã sẽ thế nè nàng sôm trung trạc prap nêu ca prop rớt rô bóc bọc quơ chẳng lại nốt rô bóc bọc quơ chẳng lại nốt rô bóc bọc quơ chẳng lại nốt đòi nhóm bệ ơn đòi nhóm bệ ơn khăn chân. Đọc nhóm bà ổng hay hả? Chẳng dân tiền mê nó bà lấy dê chạc sang khá tạ thăm mê xế dê chạc xế khá bà thôi thẻ tê sang mê nê bà cao ế giáng bà thao bà rù hệ mê rì sạc bà quê chẳng lại nà miền thua bì chà rà nà khơi nhai nâng bà quê chẳng lại nà chỉ xế khá miền bà mạng chả ơn các đồng tì ní bà quê bà ổng trông nì rà tốc bà ổng chỉ bà quê miền bà nhà chạc la. Nhưng bà ông tu hai sông trông trạc prap nơi ca bà rụt rồi bọc bà quê đầm ai nốt. Đó là nhóm bà ông nâng cư à chị ta bàn tu su bà ông tì ca bà rụt rồi bọc bà quê phì phù. Nè, nè đây bà lấy ra dê chạc xê dê chạc sang kha tạc tham mê xê nè. Nâng cư bà quê tiền lại ná miền thua ban bị chà rà ná khơi nhây nâng xâm nào vô bà rìa ạ xê khá bục cơ lấp chì bà rìa rà hòn đó chứ nâng dê chạc sang khá bạ thâm mìa xê nế bục cơ tiền lại ná miền thua bị chà rà ná khơi nhây nâng cứ bà rìa rà hòn nâng thế nhé mà ba ti mùi nâng cứ bà rìa rà hòn đó dê chạc xê khá bà thôi thẻ nâng bộc quê chẳng lại na chỉ xê khạ miên bảo màn chả ơn thân ông tì này nâng cứ xê khạ bộc quê dân cứ bệ chị tạ nâng lộp lơ dơ bộc quê bì bụ
cứ nè xây khạ bậc quân hay nâng ác xây khạ bậc quân nâng bậc tu xua bậc ông xua tha ta bậc quân tầm tì bụa nâng miên ca bậc quân tới đôi mà đây nâng xùm nua để khlây mớ ở dân đập dưới cái xua bậc nâng xua tha bậc quân tròn đôi chùm ra bậc quân đầy miên thua ban thị cha rồi nà hơi nơi khá nông lộn ní cư bậc ác xây khạ bậc quân nâng nâng bậc quân đây chỉ xây khạ đôi chá ra tiệt nâng nè ta ca bộ phật tạng bát ni bộ cơ chẳng pi phụ năng đôi mà đây nè năng cầm nô pi pro hàng krong cả lắc kia tha năng krong tè bình chia từ lời côn là bác ông phong chẳng tề sang mê nè bậc cao ế giang đâu nè nè bỏ bết bỏ ông trung ni là tục năng cứ nè mê rì sạ nè nè mê rì sạ nè bỏ bết bỏ ông trung ni là tục à bởi ông chia bộ cơ miên bản nhà chắc là nên nếp bậc cao nè nếp bậc cao nè cứ bàn đây thà bản nhà chỉ mua đây bản nhà chắc là tiền vậy thà nếp bậc cao nó sầm đây mua bản nhà chắc là cứ từ xa bậc quân là bậc ông đó nè cứ bậc ông chỉ bậc quân miên bản nhà chắc là ấy bậc thao bậc pru hệ nè nhưng bậc ông su hai bậc thao bậc pru hệ nè cứ nhưng bậc ông su hai sôm trung trắc prap nơi ca phục prật nà ế giang nấy cứ ca phục prật sôm bảo ông trung sầm đai nhá sôm bảo ông trung sầm đai bậc thao nấy số bậc trụ hệ nấy sôm bảo ông trung sầm đai nà sôm bảo ông trung trắc sầm đai prap ế giang nấy cứ ca phục prật sôm bảo ông trung trắc sầm đai prap nơi ca phục prật rồi bóc vào cuối tầng ngoài nâu tề sang nè tề sang nó cứ bình chuyện từ lơ pre xây thạ vào cuối hay nâng pre ạ xây thạ vào cuối đòi trả ơn nâng nè đòi trả ơn đó chẳng cứ xông vào ông truông trang sửng đầy prap nơi ca vào cuối rồi bóc vào cuối tầng ngoài nâu nè mê ao đòi xông vào ông nè nâng dân mơ tam bà lây nâng tới cứ khang mùi mà bật tọt hàng lơ nâng á, cả lạc kìa thà nâng cứ dê chạc sang thá tạc tham mê xế bộc vơ chẳng lai ná đời miên thua ban phí cha rạc nà hơi nâng cứ bế hạ rạ hòn dê chạc xê khá bộ thôi thế nâng cứ bộc vơ chẳng lai ná đại chì xê khá miên bảo mạng chả ơn khá nông tì ni y thẻ ni khá nông tì ni cứ khá nông sạc sạ ni nà bộ thô nâng cứ chả ơn bộ thô á, từ trai ẩm ị thẹ nâng trai máu thả, nông tì ní, từ nông sạc sạ ní. Nà, tê sang mê nê bậc cao ế rì dân, bậc thao bạc bù hết mê rì sạc. Nà, mê rì sạc bò bít bà ông trung nì rực tốc, nê bậc cao bà ông trung miên bà nhà krak, bậc thao bạc bù hết, nhóm bà ông nâng su hai, bậc thao nâng bạc bù hết, xôm bà ông trung tra sầm tay. Nà, ế rì dân nư ca bục bít tê sang, chúng buộc bậc cơ tiền pi bùa nốt mê ao đào nhom bờ ông nâng nông bờ lấy để dân sửa xây nâng phần nâng trên này dân ở bàn to từ tiết mà vì đào màu chẳng dân chậm bực ngày bút cào chẳng dân nông bình chóp để thằng ông thành hà rồi bỏ chị ta nít đây bờ ông truồng bị sạch trên này hết bờ ông truồng ban sầm rách nơi bờ hạt hạt nè để bực ngày bút nâng ở bàn chơi màu nâng ở bàn toàn hạt bàn toàn bệ hạ chỉ tạ sầm rách bệ hạ hạt thế nữa hay mình men để bệ hạ chỉ tạ thế nè mà nuôi dạng chân tiền rập quan nè chẳng tê và đa các bàn được thom mà chặt thọ nông tê nâng dạng ná từ đói bằng ha để bảo ông truồng bàn bị sạch chân nè chỉ chồng trâu nhưng ai chân sôm ăn nó mồ chân nè thưa chân nhầm cana sôm nó mắc cá thay cũng không chịu để người ta trai ra trai chờ đặt nặng đó đóng đóng bớt sai cũng buộc được luôn xong là mất cả phải cũng cùng cả là cùng cha thuộc về ông để đã đi một mà cùng nơi niệm về hi vật từ mẹ năm ngày đập buồn ca hè niệm của tất cả khi bọn trầm rồi hà sập môi hiện niệm ông tu trả lời ca vật từ mẹ cùng cha ông chết ở đây tập tao chết ta chân thuộc về ông ở đây thật cài nên xong kết thúc nhiệt nhôm bóng phôn thấy bao tầng o nãy ba mình tin bấm cửa sa nãy cô ấy trèo chơi đẹp ra anh em ơi tình yêu thì nghe được bên thằng nào hay cả mình tin bấm cửa sa
nhầm cả đa ta còn miền chụp rọ ở đây là tiện tuôn từ năng sọc hiệp dục chỉ vết tiện tuôn từ năng ca nụng bầm rong ốc ở thăm chui là được chi viên chụp đi đặt tên này từ nó ấy chỉ làm tầm o tem là sùng bán chỉ đi tre o bỏ nhặt nhau bằng phổn thì bỏ tầm o không đài là không niên sầm nu kha để tay sai đời cả đọc sai cái này đầy tục rương bật ra nhiệt mệt ấy chẳng miền nhóm chmua ba sĩ ca son sổ môn thá nơi sẵn cạn về vuông khăn phụng ti mạc ra trong giới đẹp xu lực rưu miền nhóm chung ngò nà khlăng em đòi hai thả thu xa miền nhóm sạp tới bàn chiên bày thai nè thu xa nó ở đây nó lập tới bàn chiêm bày khai mau phần gờ sóc côn sợi bư rồi bọn nhem nhom thà khơi miền sài vừa xòm đông hoặc chồ mà tam bằng uý tiền nhem nhom ở sài nếu có được luật bạch từ lịch khơi nhảy ru cua xa nhem nhom nè xìa tè thao mình miền tệ ai scôn khơi tệ chân bạc buộc sầm thi đòi chân non rập cồn xây nền nhom thá luôn quát bàn cờ tư chỉ trai kịp vừa ba về đom về trận địa khăng nát ba từ ruột cồn nơi quát mình khơi cho cồn nền nhom chơi thật chọt riêng để nút cồn nền nhom có thấy nhẹ la lúc được la dịch ngày ở tết trời nắng bình tì bún câu niệm nhóm có bị nhập bị nhớ thường mà hôm từ vót niệm là đoạn nâng chừng hàm phong tại chuôn chi mà hôm đại phơi nút chia sầm lo mà chu yến sạch mòn tại tê chỉ ăn luộc tới là viên hôm mình cha viên mau bị tạt lại có kham ban vô sầm lo nút từ vót tới niệm nhóm cho thả bồn tê để quật sáp niệm nhóm ban phơi bồn cho đàn đòn nè vì sao ngay để có mắt tự nhiên tay mình toàn bắt cho lời lời bật lời nên nhóm ban buồn lô mập vơ xong tập tiên chung còn tiên sạp hơi bông tùm tơ ngay mùi rồi ngay phóng cơ nữ để chui rùm đọc gót mình ban nên nhóm sạp chất nất gót giang khăn nè xong nè phụ chui tùm vô nè bánh hà ní đo nên nhóm phóng ta tơ phơ đôi mà đạch tiết cả quật nơi ruột quật mình chưa thả sạp hơi cả tiệt đi sạp cứ sồn hơi nè nâng hay niên sầm nụ tiệt tí xua thật nông nây nốt thả bò bết và xong đo chùm ra ấn ấy lấy phim bán pro tiệt bắt phụ bớt vọt đôi phụ bí tên sầm lọp rôm phụ bớt vọt phụ đôi thể giá rọc luôn chênh chả tốt nên nhóm chúng nó mình vừa tỉa thả xâm lọt rôm nút miền ní gian đôi bà đạch nè nâng hay nâng xông áp mô tình nghiệp bôn chú nụ cụ trầm ốc để nên nhóm bán phơi cần đoàn mà giả thụ trên tỉa thả xâm lọt rôm cứ bán đây thả chịp tỉa mũi đè riêng rọt tí ca nư chìa sốc chịp rọt ở đấy đời ọt miền phê ọt miền tọ sọt bư rôm bư sọ bay khăn ông cà phê khai cứ mình miền là sọ phiếp để bạc rôm bư đời cà phê khai nâng á bộ bật tư đời sầm lọt rôm nâng cứ miền rọt ở đấy bộ bật tư đời sẽ cái đấy sọc ngọt bạc cha nơi sẽ cái đấy tọ sọt nà hơi nâng rương cừu sa nè dân được dùng hay đây có quần nâng thà cừu sa nè
bàn tay bẹt thua xa nó cứ tha cầm thua xa rùm tem nhiệt đa bị đa phong ôn côn chai ấy từng ọt năng còn thì dân bị dôm chẳng nè năng hay khạc năng có hai tha chỉ nẹp tiệt nhom nè chẳng có miền đa chẳng nơi sọc American và răng ấy năng có miền mày mày giờ năng á hai nẹp tiệt nhom năng từ đằng tha cọt hai của quân cọt hai cứ cọt chia ở đây cọt hai nẹp tiệt nhom năng chẳng tay hay hay miền tự tam cầm lọp nè cầm lọp bọc quạt sập bàn tới xây xiệt chìm bùa riêng mấy cha tự thệ ni miền tô nè miền tô cu ở dân cọt sầm quan nè nơi khăn ông manu sờ lộc dân miền tràm tiền thay dương ấy nâng đại lượng mình bàn vô chất tục đã sắc xa đi ru và thua nâng niệm và thua nâng nâng thường bây tại sự đấy chia tha nông bậc quốc bậc thua bậc song nâng có mình niệm tai và vô tha sập tới sôn tới hai nước chân cứ trời chấp đa âm ti ca cầm nọt đăng nơi côn nè hồi niên thì cái đấy sẽ đẹp là chẳng cuộc côn cứ chia sẻ cái đấy là o càng nạp mà chạy sẽ lăng chạy sẽ đẹp là chẳng cuộc côn tới xong mà thực thể nâng chẳng ra là niên cái tăng như ta thua phơ ai niên bình lưu xoan Pranya smart day nên chim ran lion, chim bay bam sắp sáng. Do chim nữ kỳ nông kun, prisma sáng put chân em. Na tao, prikun nô bóng hong nâng yang na klak. Nâng day yên bam sắp sáng, yêu đăng tay nữ kỳ nông kun, bam yên kêu nha, sắp hiệp nê kun, đô krai lên yang nê. Cứ mình mênh cạp là anh tế hay có mình mênh cơn tệ bụng pinh nông mà chiết ấy nâng bàn tế rồi bệnh quân đôi chỉ sắp ở nhất tình nhiên bệnh quân đôi chỉ ca trắc đăng sách chạy thua chạy đa âm nâng cứ trâu xin xóm bông ba rồi mấy ông bạn say chỉ cái đây là o rốt chiết chạy này nào nè vợ ở dân bàn dưa hai phó tới nơi khăn ông côn nâng chẳng bàn dân khơi ca xin xóm bông nâng anh chả ơn chiết chạy này nâng nòm mau nơi phó cứ chỉ cái đây xâm rách nè chỉ bản nhà rư gò thả xâm rách tới tam ca tam chất bạc mà nâng phơ ở dân đăng thả ô nông chỉ vật nụ dân nâng về miền tệ tên vì chiết môn màu chẳng tới nét hắn nà đồ chỉ lộp khẽ tô xạ mô hạ ấy chẳng tăng tệ tì côn tô miền màu chỉ sạch chẳng cứ việc trở tệ tên khi nông chất sẵn đàn nâng tăng vì chiết môn màu hay mình men côn tôi nên chết phơ khăn ở khuôn anh men chết phơ sở lăng phơ chẳng anh ấy ở khuôn anh nụ tê chết đàm thân ông kỳ lệ nâng bần tế dân của mình tự dư tham ai ấy phơ ở cồn đà vì chi sẵn đàn này chết nè đây mình toàn bàn lê nâng thì chọc tò màu chả rết ở chia sài ông bạc đi sài ấy ấy nâng sốt tê chọc bình chăng này thơn thà về chọc to một tí nè chiệt môn môn nâng nào tiền nào được chứ nế bà nhà nâng con nâng bàn chùm ra là tiền miên thua chuyện sợ đây nhưng không bắt chuyện bọn để ai cầm nót đăng đầy khuôn ái cứ niêm ở rụp ni nè đây về ọt miên chỉ sắp chỉ bởi cửa phòng nâng về bàn ấy sắp tới xôn bàn tay niêm ở rút nông phát triệt bọn nâng bởi vì ọt miên khá luôn anh về cạp màu bị ấy và nhá khơi được dân bác riêng hai chấm á chấm nè bậc hạt ọp ở rung sân xong một bạn say tiệt đây tạ triệt máu nông phát triệt bọn nâng tiệt từ tui lưu bình lưu này bà nhá
ốp bạc đi xây tìa tây tạ mau hay nâng bông của xóa xe xe nông bạc chữa bọn đi nà nây bốt ở bò đi xác dương thiên quân chá nhật nhôm nâng đôi prênh chẳng đôi tu prênh chừng kiếm á chừng ở chừng kiếm về miền prênh nhá nà ốp bạc đi xây chẳng ở tây tạ chẳng bạc chữa bọn đôi sập hiếp chia cậu xóa nâng nâng đôi prênh nè à ca để dương khom sắp đắp nè để chia dương nè pra đầm bay sắp đắp nè nê am tùm ti thua nè à nâng đôi bạch khe để đạo sâu prên màu chân nè nâng hơi ca na bờ miên miên prên miên bạch khe hơi vô nì sao mà nè thì ca ra để thua túc nông chất nâng thua để Phật hằng sanh năng kia chà hà mi, ta ham mạng sanh năng kia chà hà mi, sang cả hằng sanh năng kia chà hà mi. Sôm an mô tân niệm rong chạm sanh đập thua chư bần tỏ, cả sanh đập thua đời lõa rồi mê bàn nữ bà nhà. Sát ta hà na ra hạ tăng, ta ham mạng nếp bên nếp bát tỷ sau sâu sang lại bờ tề bản nhang áp bờ mặt táo vị chạ khẩn nào sâu mà một tên này sẽ đáp đối tỏ tề con nét bằng áo từ ao to dục lớn cứ bản nhà nét bờ tiếp từ bản nhà rồi bóc lên xem sản vật nè vợ ông sầm đây bờ thua đôi bản nhà rồi bóc vợ ông kia bộ cốt nữa nông tiền nông sơ nông kia bờ đi nông củ sao ác củ sao lạp kia thật thế dân vô bằng nhà dân vô bằng nhà dân tự sẽ đạp đi dân kịch mở anh dân kịch mở nông ca để sẽ đạp nâng sẽ ca dạ được thể chênh mà tự tu chẳng tư sẽ đạp tư về nơi cái nông cùng nít dân nâng anh thơ bạp dân nâng thơ tiên thơ sơ về nơi cái nông cùng nít luôn dường để chỉ sự cả giả thực thể hãy bật thua đây một phút trong đây miền miền đau sự cả giả thực thể thua trong lại cả bị hẹp giang ná và ông có sầm đây từ tam năng chẳng ban ta từ trần trần chi viêm sắc xa từng kết bị nứt là đau sự kia để chưa chạy chừng buộc bề bảy nhà quân là bao của ông bề vị sắc thì quân là bề mã cảm na đầm bây giờ sập đâu rồi thoát chạy đâu nè năng khăn ông ca để dân chưa chạy miền bờ quốc chỉ kêu là bao dân này họp liệt tầm nàng cái này lên nhá ông chỉ sạc sạc đa chỉ kêu bao dân sập ngày thế này chẳng trừ tệ sập ba gì đi khăn ông ca để mọc riêng miền bờ quốc chỉ và đông bờ kêu phụ tục nông chất bán đối với ông cường nơi chẳng hiện tạm thì hiện nơi bật rầy bầy đọt thua để vợ ông trung trắc sầm đầy nâng bàn bật gọt là chỉ rươi rươi chỉ pro ở đây cứ quay để vợ ông sầm đầy nhảy đâm nâng cứ ru vừa thua nâng niềm vừa thua nâng mình mềm chỉ ai cũng băng thua ở nhưng mình đâm mình khơi nhảy sọt tên nụ tiền ấy ca na vừa khơi như ru vừa thua niềm vừa thua nâng cứ thua ở dân miền tụm nốt chặt hà nâng ban khơi của quân khơi niềm mà rút đôi ban khơi của quân chẳng nói tiền vấn đề cá chậm đang khơi mà tịnh tịnh nó về mình toàn sẽ ba vấn đề khơi niềm mà rút đôi khơi của quân chẳng vì pro chỉ thua đại bờ ông ta đâm chỉ thua đại phơ ở nhẹ đâm tam nó rui thoát chạ tốc để thua bất chỉ nằm sát để rui thoát chạ tốc hay bởi sắc xa vãn múc để bán khơi thua để bỏ ông sầm đầy hết từ đoan ti vòng Phật tục đời xe sầm mà thị bà nhà ốc lô kẹ tô xạ mô hạ ốc thì lên tâm hà bất bật gọt nền chùm nưa có nông chất cả lời mòm nông bởi sạc sàn hành chân ní cư chia bởi tiếp lớn từ bà nhà để dân bán ốc bằng to ông ti bộ bột màu đời ốc bạc đi xây bọn ba rồi mấy vậy đây chỉ cái đây là ổ trang phẩm mang để ban phẩm phinh tam bộ ba và bọn phụ quốc nâng mình ếp thôi mình ếp tự dào tê bàn tư chìa phrên đạt bị xe hết đến đời dân vừa chật tục đạt nông ca sắp đập nâng bình to và tiếp bình lưu đi bằng nhà thì bộ quốc mà bọn phụ mơ khlư đà tư phrên đi tiến rưu cơ bọn phụ mơ sợ phê vẻ thua tự tam sẽ đây bất nây chỉ vật nây nè cả na ba miên trăm tề ru vừa thua đằng niêm mà thua hơi nốt
ốc cha phụ bà nà tới tiền thổ để vì ọt miên dơn chạm bạch phây bùi khlạc ở vây rư có khoác khát ấy chẳng ốc nó so để liêm mà rụp tới phụ bà nọ tên để liêm mà rụp nâng phụ bàn phụ gót lẹ chẳng nạ trong để thà ốc chạm bạch bàn ở vây thì khăn ông lộp nít nụ ta ốc cha bà nà tới thua để phụ ông xâm đai ngợi đăng nâng chỉ rương để trở chẳng rãm xâm ma tịch thệ nè trời từ ruột trời kết chân nhầm bí sắc sự tạ tịch thệ để vô khơi để luôn sạp từ cả tiệt miền luôn dơ ngay rồi vơ luôn ai nhau nâng ca mà giang tiết ca để nơi ruột nâng rồi vơ nâng luôn ai ấy đời vô khơi cả sạp tới luôn nâng sồn tiệt nữa là chỉ cùng nứt để vô khó không bí nêm mà rút từ tám thì cái đây bật nhì nè chẳng miền tô để cụ ở dân sang về chìm bố sang xa rồi vót nè mình men chia đã na thế men thua xa men ở đây ấy thế anh ấy vì chỉ riêng sang xa rồi vót nè vì vì chỉ sang kha rồi tốt đây của bật tây nơi cái nông sang kha rồi thua nâng hay vì miền à vì chia tăng ha ba tiền mình cha tập thể nông nâng đại chia và trai điểm nè ấy sẽ cái đây tốt chẳng ở nâng cái miền tha miền để còn chẳng dân mình thọp nụ tê nè trục này trên để ra chẳng cọt nông sang xa rồi quạt máu mình đăng vì đau vì trầm na muốn sót để lọp để tu tục tục nông quạt để sang xa nâng chân nâng cư chìa à tây tạ tục để chìa sẵn về chờ vật thọ thế nè bên tai nông ta chịu bòn đi xem rạp dương để nơi ruột miền tu nơi ti cư tha bồng pin tẹt thì na lúc bật tiền năng ai nhậu tư bòn chun gặp tới rồi tới dương không răng bồng pin tiền xe phê về đi ở luôn ai đây nè đây chia phê được cái chịu bao dương cùng ao luộc cho tới chơi nông bồng đai được bòn nhẹ được tê bây giờ lưu cho tới đời đời ca huông hai chân ao dần đi chân ao dần lúc về huông bị say rồi bao giờ nè về huông bị say chân nè rồi ấy bị rồi rương lâu đi mình giờ mình ai kro kro mình ai đọc đọc bàn tê nè nhưng trên vùng pin phía được cái tu được ti bao dương đôi ta chỉ mui nâng nhẹ để sạp tới tè thì nam được bật tiền và phân đăng nghe óc đăng thì chặt chay nhà mày tiệt tê nè chẳng rương cao sạp rồi bọc nhẹ được tê vì chỉ rương chỉ vết đây của bật tê trong rương cam hở trong ác tập hiệp thì mui nâng mình to khúc chiết cầm nát vì chỉ rương chẳng hay bởi dân chết để lúc cho tới trong rương nhẹ được tê tiền này vị ba cam rồi bọn nẹt được tê tiền này lâu chết rồi bọn nẹt được tê viết chỉ rương đất rồi chết rồi bọn luôn ai ấy chẳng à ca để dân lúc tư khuôn hai chặt chẽ trong ở dạng đi trong ở dạng đúng nâng chừng buông nẹt để sập tới à nẹt để nơi rốt ở đâu chừng nẹt ai con để trục ruộng buông hai nâng về lùm ba về lùm bên cái lên để hai chuyện đời ca để dân chọn ở dạng đi chọn ở dạng luôn chân trời một sắp xa và thua nắng chìm ra anh bà nhà nông ca cực rốn cùng ơi vì chết để huông hai vì trời cắt mình thôi mà này non ọp ở rung tu miên riêng và đau ấy chân tới chị con chị chay tại cùng chứ rồi đó tự huông hai rồi thì ca huông hai vì chị rương huông hai lột đi huông hai xong ca rồi thua anh ấy cứ bàn đây ta dừng dừng liền tiền nó dừng liền tiền cho tới khi nông bàn đây nó cô và tề đã tề anh ấy thèm priệp á ca đã dừng chọn từ huân hai chặt chay đầm nợ chỉ vết rồi bọn này đã tề đâu chỉ cái đây và cam nó ở bàn ấy ở rung này nằm tu miền bàn tiền nè ương thế gì ương xa mây ấy cả đó vòng pin tu nửa ti luôn ai ở ban là o tới hai mò đê sờ bài chết nâng tu nửa ti để luôn ai ban phơ tới nè phê được cách nâng được chứ nè đại dân cao tục nâng vì chỉ riêng huân hai thế huân hai nghe để nằm ở cao tục huân hai trong ơi nẹt được ti vàng đi trong ơi nẹt được ti vàng lúc đó ngàn nâng ấy để nằm ở cao tục chỉ mũi nẹt để nơi ruột nâng á để cho đó sập mặt được tiếc với chỉ riêng cầm khó nông đồng nào chỉ vật
rương chỉ vết này một cô mà nẹ mà nẹ có đôi chỉ chỉ vết là bao giờ đai đến dương trâu đâm thả sẽ để sạp nàng dây bị sạp tình nữa nó sẽ để ngọt nó đại dương đâm thẳng ngọt ngọt nó sẽ nè cứ niêm mà rút bay khlê nè băng dịch khăn nó bị miền ca bay khlê nè nâng rửa rửa ngọt quá đến nàng mềm mềm á rù của thua nên mà thua nàng ấy để về miền cà bay lề tay tiền nâng nơi cái đông chầm nói chầm khăm á thế tiền chừng cá mà ta là pê lệ trơ đắp ở ba nâng tù sập đồ chẳng tử nâng tích tôi chẳng về thua ơi khó tham mình ban một sợ đạp tiền nè chẳng bàn thờ pê đạp thua chị pê mùi để dân tâm chưa chặt tục đạp mà ông chiêng ấy nè tôi à rương để dân sợ đạp à rương để dân đăng dân lư nông lộp đi vì sợ bao hôm nay nè tụi ta chìm phuộc để thua để dân chìm nay pê mà nè cứ chị pê về lê để miên tùm lại đầm bay dân ba mà sắp xa để thua thì nè ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់បានបំពេញបំបារមីដល់ក្រៃលែងមកយើងមានឧបសម្ស័យមកស្ដាប់ណាអញ្ចឹងគឺជាពេលដែលយើងត្រូវឲ្យតម្លៃណាជាមួយគ្នានឹងការលះបង់អ្វីៗក្នុងពេលវេលាហ្នឹងអញ្ចឹងឥឡូវយើងគិតពីរឿងសេចក្តីស្លាប់ហ្នឹងអញ្ចឹងណាគឺជាអ្វី ដែលស្លាប់នឹងយើងធ្លាប់រៀនមកយើងដឹងហើយខំធានិរុច្ឆន្តៈអ្នកចាត់ថេអញ្ញោណាខំធានៈភេតោមរណន្តៈវជតិខំទាំងឡាយរលត់នឹងឲ្យអត់មានស្អីដតេអត់មានស្អីដតេផ្សេងជាសត្វជាបុគ្គលអីរលត់ទេណាអ្នកចាត់ថេអញ្ញោនឹងខំធានិ เพโตเมรณันเตวจเตคำทั้งหลายได้ใบคลีนั่นเองได้ให้ถ้าสลับอึ้งจังสิก็ได้สลับนั่นคือเวอาจมีแน่นาสลับเสียงตีเนียมรูปได้ใบคลีได้รวดเตนั่นเตนะจังอันนั้นสลับอ่ะให้ผู้ยังสลับเรียนมาเนาะอะแล้วยังกรนไปมาหมอยืนท่าจ่ออาจได้มันตอนสลับนั่นเส ក្រំតែបញ្ញាខំដែលមិនតន់បៃក្លេយក្នុងមួយអត្តភាពតែប៉ុណ្ណោះវាមានការចោទរត់ប៉ុន្តែវាការតមកទៀតឈ្មោះថាមិនតន់បៃក្លេយក្នុងអត្តភាពហ្នឹងអញ្ចឹងអាដែលមិនតន់ស្លាប់ហ្នឹងណាគឺបញ្ញាខំដែលមិនតន់បៃក្លេយហើយចំណុចអញ្ចឹងអឯងដែលយើងមានឱកាសមកលឺមកស្ដាប់ធัวបានបានលឺណាក្រៅពីស្ដាប់ធัวគ្មាន นั่นอาตมะนิเยยจังเด้ក្នុងโลกนี้เนาะนั่นក្នុងโลกนี้คือคืออาตมะมีแต่យើងមកស្ដាប់ធัวមករៀនធัวក្នុងពុទ្ធសាសនាទេដែលយើងបានមកដឹងនៅសេចក្តីហ្នឹងណាអាតមិនតន់ស្លាប់ហ្នឹងគឺស្អីដែលនៅហ្នឹងគឺបញ្ញាខំបញ្ញាខំដែលមិនតន់បៃឆ្លេងហ្នឹងឯងទេណាធ្វើទុកក្នុងចិត្តបានឥឡូវហ្នឹង បើយើងដឹងថាសេចក្តីស្លាប់ហ្នឹងគឺបញ្ញាខំដែលវាបែកធ្លាយឥឡូវដែលមិនតន់ងាប់ហ្នឹងស្អីគឺបញ្ញាខំដែលវាមិនតន់រលត់នឹងឯងមិនតន់បែកធ្លាយទៅវាអត្តភាពហ្នឹងដូច្នេះគឺបញ្ញាខំដែលវាក្រំតែមិនតន់បែកធ្លាយទៅប៉ុណ្ណោះហើយដែលប្រព្រឹត្តទៅក្នុងខំហ្នឹងវាជាស្អីមកផ្នែកជាវិបាករបស់កម្មហ្នឹងវិបាករបស់កម្មគឺជាខំហ្នឹង เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้นดังอารมณ์หล่อก็คือกุศลวิบากดังอารมณ์มันหล่อก็คือเจอกุศลวิบากนั้นคือเจตคำนั้นนั่นคือเจตคำเดิมเวอัตเนียนใส่ได้ท่านั่งจำสลับนั่นคือยืนในรู้ยืนนั่นคือเราได้สอนธรรมะเต้ปัจจัยอะไรนิยต์จะได้ การปิดในสเพเวทโธได้มันตอนสลับนั่นคือใส่ได้เนื้อคือปัญญาคำได้มันตอนไปเคลียแต่แบบปนนอกนะตอนแต่แบบปนนั่งแต่เขมรอำนาจไอ้ครูนไอ้เต้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่ง
chỗ nơi nông ảnh nắp bác lẽ thật nạ sốt chia bởi sốt thông tì bì bình tâm tì và thông mà chạy cặp vật thật nạ sốt tì mùi màu nông ảnh nắp lẽ thật nạ sốt nè nè để sắp đắp ảnh nắp lẽ thật nạ sốt nông bê lưu hóa sắp để tìm rách bán nơi nê mà rú phạm bà rì chết tự nhiên bán mà bị cha rà khơi rú bê tình yêu sử nhá xong khá vì nhiên nâng ấy mình miên ổng nát nông khá luôn ấy thấy bỏ ớt miên nêm rú bạc bà rì chê tình yên tê dân sẽ đạp máu dân đăng ấy thà rú bê tình yêu sử nhá xong khá vì nhiên để bỏ ổng xâm đáy mùi mùi cái nông khám nâng nè bỏ bộ bật tư cái nông ổng nát chứ vì mình bộ bật tư đau chỉ riêng chìa thi mô rà nát tê thế nên dân sẽ đáp đôi nơi sự cản diện thực thể một vơ chìa mà chắc bằng việc khăn nâng á đáp vơ sâu nâng còn để thả sẽ đáp ban ấy chân tới tê ta mình ban vì ruột mình ban miên chùm rưu tới tê vì bơ sự cản diện thực thể nâng để trình màu sẽ đáp nâng chân tư nè bên đây nông tu luôn giờ nói chuyện ai chùm nói nay vừa thua đây vừa ông cùng đại nâng cứ nông bằng nhá bè lên nơi sự cai giật thực thể đòi tạ tiền kẹp bà hàn chân nơi sau tài ru về tình yêu sự nhà sang khai về nhiên nâng ấy đây mình miên ông má nông luôn này men dương ấy men dương thà bởi dương nó muốn copy chia tham bán tham mình bài kệ về nơi thì dương ta đã hết về men khruôn dương mũi cứ chia cùng nết rồi còn đôi sẽ cài dạ thực thể anh em tôi chỉ kết về mấy về nơi thì khruôn ta đã bắt ra hết kết thà ru về tình yêu nhà song thao về duyên nâng mình nơi nông mình ai mình ta cũng có bánh cho về nơi thì dương nâng bắt ra hết mình ai tự tu áp tự ruột để trim trai bất bật con nơi thì nông ảm mặt thì lẽ thì nạ sâu nâng tề nè có ông trung xâm đại nơi và kênh đặt cả cặp tha bằng tóc đi bằng thông mà chạy cặp của quan tâm nạ sốt rồi ngay thì ai đó thì khó chẳng phạm ông nâng bằng dự vẹn kỳ nâng ôi vật khắp ôi ôm rung nơi cái nông bằng dự khám nè ôi bật toát lá ôi chắc bạc lá chỉ rút và thua chỉ nên mà thua nâng lên ngay mà rồi, bì rồi, bày rồi, buôn rồi, nâng sức tật bật kênh là cả thật thà rõ ngay á hiện của ông. Và tiền ai bì ông, nâng sức đáp bày ông, thật bình là bạc vừa máu chăm chân của mùi ông nâng. Tâm phê sử mà xàm phụt. Rồi tư, ngay sẽ ai đang của ông, và tiền ai bày ông, sức đáp bì ông, thật bình là bạc vừa máu chăm của mùi ông. Nâng phê sẽ bật tình nạ mới cả tiền dự vọng nâng. Hốt đọc ngay bàm rồi, bàn của ông, và các sân đáy, bàn dự khăn nâng chị ăn mặt bà. Ở khơn thà, rú bê tà nê sư nhá thằng khá bình yên nâng mình miên ổng nát ấy nông khá luôn ai nhỉ. Nè nè, cùng nát đang rú bê thua nêm ở thua vào hai ấy rồi nhé. Đồ chìa bê hạ nhà con đê nhẹ ấy nâng đang ở lô băng làm ra sao ta môn kê nâng nè, hay bình to màu sao ta bắt được khó lắm ngày mà rồi đi rồi bay rồi buôn rồi vậy nưng sắp tới chỉ bia sao ta bắn á được đang phàm on nưng bán mà sắp ăn nát lệ cái nát sốt tới óc a sự vật thì lệ đôi khi này cứ nẹt để bán cầm nát tăng nơi ru của thua nên mà thua nưng nè rồi hai nè nè tam lùm đáp lùm tao ấy tăng tập bi tạm tiền kẹp bà hà nạ rồi đào tên sử mùi chết tẹp bà hà nạ nè bàn xâm rạch sọt ta rúi bàn mùi sọt đập ăn mặt tật liệu bà nạ sốt nâng nâng xâm rạch bàn như vệ kỳ nâng tiền lợi dương mùi sọt đập chập ngay nâng cho tiện tuôn nâng cao vật khắp ọc rung cùm nọt đăng nơi ru vừa thua nâng nêm vừa thua nâng đào tạm tiền kẹp bà hà nạ liệt bong không cần nạ này sự tệ lực không cần nạ để miễn bằng nhà chẳng cứ xâm ra chỉ vết để nơi ruột này cứ nơi miễn bằng dự khám nâng cứ bằng dự khám nâng có rõ này mình toàn bài lê tại bằng dự khám nâng thì ổn miễn ổn nạ cháy không luôn ai anh thế nè. Nâng ai rút tới chỉ niêm của mình bán ai niêm mau chỉ rút của mình bán ai cụ so vì bạc mau chỉ ác của so vì bạc của mình bán
ao ác của sao vì ba tư chi của sao vì ba cho mình ban ao vì ba mau chi kệ thì giá cho mình bàn nè ao của sao tư chi ác của sao cho mình ban ác của sao mau chi của sao cho mình bàn chặt hậu vì nhiên nâng mau chi sau tự vì nhiên cho mình bàn thua đây bằng cọp vì chia mình bàn khăn ông lệ khẩn nạ đây bằng cọp vì chia mình bàn mình tư chỉ gian đợt tí sự phê vệ mùi để trả lãng mình tư chỉ sự phê vệ đợt tí ní cứ chỉ khlân này à mặt tá thì để trời cầm nọt đắng á nè à mặt tá để mình ai nâng bằng cọp mình chia ấy khluôn anh cài bài khluôn anh này rô bê tình yêu sinh nhà sang khá về nhiên nâng bàn đấy bị bộ ấy vì pro về miền bạch chay giang má về cao bao giang đâu tu sự kia về thua năng chừng về phục bực từ tam bạch chay chẳng bán chỉ về miền đồng nai ấy là luôn ai nè mình trên đây cái nông chỉ vật nên về miền sài nông ca đây cũng nói đang đo sự cái đây slap nên chỉ mẹ là nát sệt chui mọc hơi đo tới ban chỉ khăm đây rồi luôn bắt nên mà nung sắc là tê rồi luật xem gì tăng gì kham nâng nâng chôn mà đo ca cầm nọt đăng đòi vipassana nè mình chẳng khăn ông ca để mình toàn sạp nâng thấy để phục vật tê khăn ông chỉ vật nâng cứ đăng thả khám miên ông nai ấy khăn ông luôn ai nâng trái tiềm tê ấy chẳng bàn ấy nè cứ mình ai nâng xâm rạch bàn tế cứ miên tế thua tương lai ác sạch và cháy cao lan theo bộ phần đó nè, miên tế bộ phần đó đến bàn nhá cứ trừ một hơn thua đây của bộ phần đó nông chỉ vật nâng cứ chẳng miên tế cháy cao lan vì ác miên rương để thả trừ ban xâm rạch tam vì cái đây Phật Nam đôi ông nát này sắp của cô tu luôn dương ấy trời ca ấy ban tới ấy à nâng viên chỉ rương đề nơi thì khẳng đơn đề về một con niên tịch hệ thì sập thị nó à nâng về nơi nông cùng nất luôn dương phụ cây luôn dương khoan ba ấy chân tới chọn ban ấy ban nâng tới dương rô cho tu tiên niên ban ấy mau bị dương nhưng bị slap ai chân tư đầu tư về khác rồi đấy nên về hê nhây chân tư đăng thải là hê chân tư mấy đồng đăng thải là xôi chân tư đây là bên đấy nông luôn ai nâng nè hê nhẹ xôi nè slap nè cái nè che chân tư rư cơ thầm đăng thải gì ôn lan chân tư rồi nữa rư cơ thải thì xây bị trâu ai chân tư nên bên đấy nông luôn ai đây một bên tư nâng đào từ nửa châu mao nông tịch thệ bị sụt thị rồi hô đào từ chùm ra nơi bàn nhà nông khai mở tiết ót miên sẽ cai từ bị thua từng lái ở sai từ chạy cả bàn miên từ bị giang từng cướp tiền rồi tới châu mao đăng tiên thả à vây đào sai từ chạy cả bàn miên ca rồi luật từ vinh à ca rồi luật từ vinh nâng về miên con thì dương đâm thẳng đôi chia chừng thiên rồi luật đôi chị ngay lên đôi chị của cụ tất về bay đôi ngay và đại côn về bắp mền cứ đang để đăng thom và đa chẳng ấy à đăng của phân đăng côn mền cứ về đăng bé phần tay ca đăng bảy bảy nhà đi nhá đăng đo sập kia về để liên và chạy ca lan hơi nâng rồi luật từ vinh đi nhá đăng thà thom để chia đây rồi luật từ vinh nâng về ấp khai trong ca rồi luật luôn đại nhé về ấp tọt slot nâng ca bay luôn đại nhé ấp miên tiêm tia bay đồng ốc trong ca rồi luật từ đi để bảy nhà bàn đăng dạng cho như sự mất thì dạ thầm em sập tiền tăng thì đâu thì thầm em tệ nè thầm bị chia na để miên ca cả là thấy có thầm bị chia luôn miên ca rồi luật từ vinh nhé cứ men con thì dân đăng đôi chạm đôi cao ấy bay khôi ấy tới chẳng thế mày thế liền vừa nó như thom bà đá té chừng cua bà nhá để khơi ca ca nâng ca luật này liền mà rụt ní khơi để ca lại nâng khám yên qua khám yên lùm ba ấy nâng khu này
đầm bay phần cao thế về miền bắc trái cao nào chẳng tới hãy được miền tây truy ấy nâng bay nâng rồi luật tới tên bá bị chèn nào chẳng thà miền cà cao nâng cao rồi luật chỉ thầm mà ra cứ về ấp thấy khai tọt lật truy bà rong ấy nơi cái nông cà cao nâng cao rồi luật nâng lẽ là nã rồi bỏ ru và thua nè mà thua đây tọt cọt đó tại nhà nữa nè nông ca đây rồi luật từ nâng đôi đông bộ phu tức về mình khai luôn ấy bay chứ về ấp khai ấp thấy ấp truy ấp tọt lật nè thay bà đại côn ấp ấp huông hay nâng ca bắt luôn ấy khác nâng cao mắt luôn anh play tình tố anh tình ấy đôi khi này giờ ná nêm mà rút cao ná ban và cọt lại đó và nha nè ban và bớt cần lo nếu chất thể vì sọt thị nâng mau từ tiết cho đó căng kha vì tạo ra nạ vì sọt thị nâng để dân riêng chỉ rươi rươi nơi vọt mà lâu hay nơi dân đi có riêng chả ơn nông chả nằm nâng á chứ để tuôn tự nâng thua bạc nâng ở chả ơn nè dân miền ông bạn say chỉ bền máu bạn sẽ đọc ở trên chân chỉ bị chết vô đi sau này sẽ cà rạ nâng ao ông tư bình to giúp bình tiếp bằng nhá đây có ông cà đăng nâng máu chỉ bình tiếp nơi chỉ vết bỏ dân đây chỉ bút bỏ đi sát nè đằng hai nơi bình tiếp nâng khoai bề có bán trôi cùng lưu lưu từ cam ti bằng khắp tốc có bán hiện cài lên chiên bình tiếp mà mơn một quan đuông để dân ôi khoai bề chúng buộc phải tiếp cứ bà nhà nông đồng nào phơi để tây bên thì tiền rứ co chia bắt để bắt để bồi chia nơi phải tiếp bà nhà nên thiện nè để dân từ mai cùng cung bè chạy tây ngày sẽ mẹ phải bồi chia ấy nên cứ dân miền phải tiếp cứ bà nhà nên cài lên chiêm tiền dân từng cây từng cây nè cứ chỉ cà bịch na để chỉ vừa phút cho bồng non đầm bay ở sập lột nâng bàn đâm nở vậy đại chi sĩ đại bịch cho bao thăm để triệt luôn chân quân cha nhật nhôm nâng chùm ra anh tại nhà hơi triệt đâm to luôn vợ ông nhật nhôm cho chùm bùa đại thà bàn nhật tham nó chính đại mình toàn bài liền nâng về sự thật nữ khôn ông ca đại mình huồng hay dạng na và nó đại mình khơi cà bịch chúng tôi chỉ biết đây mình toàn ngọt nâng cứ chi ảo vầy càng nam bơ mà còn ngọt đăng thà đừng toàn ngọt nâng bởi vì bánh dịch khăn mình toàn bài phê để bảo con nó rồi chứ lấy khơi bánh dịch khăn đây bởi vì tư nâng vì mình chứa bắp rồi bỏ bánh dịch khăn nâng á thiền vì mình hết dạng ná về bởi vì tư tạm hết bởi con nó ảnh hơi ngừng trốn trốn tư dạng ná về bởi vì tư dạng nụ ảnh nâng cứ chỉ cho bắp người cái nông chỉ vật đi nông nốt về miền cam chia phải chạy mùi phong đai chân cứ thả trong bãi bàn vô nơi nông đồng nào chỉ vật đi cho bộ chỉ vật là bao nhiêu còn đâu chỉ vật này ở tí không thu xa ấy chân dẫn rừng nơi sông bay để bình yên dạ sao thật đẹp bình bì ấy chìa bình hà rò hoàn tây chìa ấy đặt được kẹt cùng bú lơ thì còn này chẳng lái mai khang ạc thì nhìa thông nè mà hà thì nhìa năng có mình ai chui ở phúc bằng cao rui tài lệ nửa rộ nông thong đài thì nè cô khét được cả gọt lệ nửa rộ côn chai sắp từ dùm rạch nhẹ phò thì côn ban tờ anna kia mị phò thong thì nè chạy ấy ấy nâng ấy nên chui ơ nà rồi ấy ơ cao lên nơi tùm lạp cô nâng tùm bay dình chân của quân cô nâng án nè bình tay rương ní vi chìa rương nè phụ bật tư tạm căm riêng khá luôn chẳng á chẳng nè tùm lạp tư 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 tạm nâng tư ấy nhẹ đầy nơi rú khi khai cọ thu lấp ruột rô bật thuốc bàm xùm rạch mẹ phò tới mình đang chìa thân nâng tư tư chui ơ bàm cho mày tiệt nọ nâng chiếc bế hà rây bậc quơ phong chẳng để rây bậc quơ khôn anh phong xa máy bút được cao thiệt xuất tại bà đệ kia cả miên của bút miên bế hà rò hôn bế hà rây bậc quơ phong máu mên tên phong chẳng nè nâng rương quạt tật xong xa thường trời xong về chẳng chọc bầm áo dương stúc tia nông chất chua chờ bò tê trời áo tê xong về tới hơi hôn không xong nơi ở vậy để chia bon của sao thì nét đăng chân tay để nơi cái đồng chỉ vật đi để dân mình toàn đang trả lột đang tận nô phần nào
hay năng mà phê bình niệm mang sự thông quang nơi vật sinh tử mẹ nè niệm những mọi chúng phu phê sát đại lô phô tha áp ta hay áp tà nào nè tháo luôn chỉ tì phân rồi bọc luôn ta phê sát ní tì phân luôn dạng đôi mà đại ta mà nấu dưỡng mình chẳng bạch ra ca phân phê chúng phu nè tê tê rứ ta ní vì mình tùy tư nâng phê thay dưỡng trai chết chùi khne tờ vinh tờ màu từ hai rứ ta phê sát ní priếp thiếp tư nâng kịch tệ lô nâng kịch tệ phô miền ní xì khne rứ đôi khne dạng nà miền bộ cơ phụ khlắc nơ phê là miền bộ đầy cốc cả miền đọc luôn bộ cơ nà muối mình chết chùi khne tế bài kia nì dế tha luôn tì phân luôn anh cho ta ca phô ní trư nâng phê sát đai rứ tê nè vì tiện tình nè từ vinh từ mau thì nè mẹ đây mình miền tập chặt đầm bay nắng chui nắng co cục rớt tới chi ác của so lại chặt co cục rớt từ bàn tay nè bảo xá mình miền tập chặt mình miền mê ta cảm na nè miền thì cái đây cẩm năng rư cỏ cất tè tì khuôn ai ấy chấm tới gần đấy cái nông ác của son năm hai có phần tai nè để miền tục nâng có miền bị bạ cam chuột tam khuôn đài nè biệt tây tè miền thua riêng khuôn chân điện nông lâu ní dân tây đâm thả về miền thua bị chăm khuôn quốc đây để thả chỉ khuôn cứ băng chỉ khăm được chưa nè bởi vì chỉ ban gì khăm về trời tự nhiên thua bết nè về trời tự nhiên thua bết khăm ma muối của bết rú về tự nhiên sinh nhà sang thao vì nhiên xuất ra chỉ sụp hiệu về bết chân được cái nông vật quê đây mình nên tất chất mình ai nâng chui nâng cư ta về tự tin tư nâng